This is a bilingual version of Around the World in 80 Days. After each section of original French audio, you will hear a translation, then the French phrase will be repeated with subtitles. Enjoy. Le tour du monde en 80 jours de Jules Verne. Chapitre 26. The Tour of the World in 80 Days by Jules Verne, Chapter 26. Le tour du monde en 80 jours de Jules Verne. Chapitre 26. Dans lequel on prend le train express du chemin de fer du Pacifique. Ocean to ocean. In which we take the express train from the Pacific Railway. Dans lequel on prend le train express du chemin de fer du Pacifique. Ocean to ocean. Ainsi disent les Américains. Et ces trois mots devraient être la dénomination générale du Grand Trunk. So say the Americans. And these three words should be the general name of the Grand Trunk. Ainsi disent les Américains. Et ces trois mots devraient être la dénomination générale du Grand Trunk, qui traverse les États-Unis d'Amérique dans leur plus grande largeur, mais, en réalité, le Pacific Railroad, Which cross the United States of America in their greatest width. But, in reality, the Pacific Railroad, qui traverse les États-Unis d'Amérique dans leur plus grande largeur, mais, en réalité, le Pacific Railroad se divise en deux parties distinctes. Central Pacific, entre San Francisco et Ogden, is divided into two distinct parts. Central Pacific, between San Francisco and Ogden, se divise en deux parties distinctes. Central Pacific, entre San Francisco et Ogden, et Union Pacific, entre Ogden et Omaha. Là se raccordent 5 lignes distinctes. and Union Pacific, between Ogden and Omaha. There are 5 distinct lines. Et Union Pacific, entre Ogden et Omaha. Là se raccordent 5 lignes distinctes qui mettent Omaha en communication fréquente avec New York. Who put Omaha in frequent communication with New York. Qui mettent Omaha en communication fréquente avec New York. New York et San Francisco sont donc présentement réunis par un ruban de métal non interrompu. New York and San Francisco are now united by a metal ribbon that never stops. New York et San Francisco sont donc présentement réunis par un ruban de métal non interrompu qui ne mesure pas moins de 3786 milles entre Omaha et le Pacifique, Which is no less than 3,786 miles between Omaha and the Pacific. qui ne mesure pas moins de 3786 milles entre Omaha et le Pacifique. Le chemin de fer franchit une contrée encore fréquentée par les Indiens et les Fauves, vaste étendue de territoire. The railway crosses a country still frequented by the Indians and the foes. Vast expanses of territory. Le chemin de fer franchit une contrée encore fréquentée par les Indiens et les Fauves, vaste étendue de territoire que les Mormons commencèrent à coloniser vers 1845, après qu'ils eurent été chassés de l'Illinois. That the Mormons began to colonize around 1845, after they had been driven out of the Black Island. Que les Mormons commencèrent à coloniser vers 1845, après qu'ils eurent été chassés de l'Illinois. Autrefois, dans les circonstances les plus favorables, on employait 6 mois pour aller de New York à San Francisco. In the past, in the most favorable circumstances, one used 6 months to go from New York to San Francisco.
Autrefois, dans les circonstances les plus favorables, on employait 6 mois pour aller de New York à San Francisco. Maintenant, on mettait 7 jours. C'est en 1862. Now we put 7 days, it's in 1862. Maintenant, on mettait 7 jours. C'est en 1862 que malgré l'opposition des députés du Sud, qui voulaient une ligne plus méridionale, That despite the opposition of the southern deputies, who wanted a more southern line, que malgré l'opposition des députés du Sud, qui voulaient une ligne plus méridionale, le tracé du railroad fut arrêté entre le 41e et le 42e parallèle. Le président Lincoln, the railroad was stopped between the 41st and the 42nd parallel. President Lincoln, le tracé du railroad fut arrêté entre le 41e et le 42e parallèle. Le président Lincoln, de si regrettée mémoire, fixa lui-même, dans l'État de Nebraska, à la ville d'Omaha, of his regretful memories, fixed to himself in the state of Nebraska in the city of Omaha, de si regrettée mémoire, fixa lui-même, dans l'État de Nebraska, à la ville d'Omaha, la tête de ligne du nouveau réseau. Les travaux furent aussitôt commencés et poursuivis avec cette activité américaine, the front line of the new network. The work was immediately started and continued with this American activity. la tête de ligne du nouveau réseau. Les travaux furent aussitôt commencés et poursuivis avec cette activité américaine qui n'est ni paperassière ni bureaucratique. La rapidité de la main-d'œuvre, Which is neither paparazzi nor bureaucratic. The speed of the handiwork, qui n'est ni paperassière ni bureaucratique. La rapidité de la main-d'œuvre ne devait nuire en aucune façon à la bonne exécution du chemin. Dans la prairie, should not hinder the right path in any way. In the meadow, ne devait nuire en aucune façon à la bonne exécution du chemin. Dans la prairie, on avançait à raison d'1,5 mille par jour. Une locomotive roulant sur les rails de la veille, we were moving forward at a rate of 1,500 per day. A locomotive rolling on the rails of the day before. on avançait à raison d'1,5 mille par jour. Une locomotive roulant sur les rails de la veille apportait les rails du lendemain et courait à leur surface au fur et à mesure qu'ils étaient posés. To carry the rails of the next day, and ran on their surface as they were laid. Apportaient les rails du lendemain et couraient à leur surface au fur et à mesure qu'ils étaient posés. Le Pacific Railroad jette plusieurs embranchements sur son parcours, dans les États de Iowa, du Kansas, The Pacific Railroad throws several branches on its course, including the states of Iowa, Kansas. Le Pacific Railroad jette plusieurs embranchements sur son parcours, dans les États de Iowa, du Kansas, du Colorado et de l'Oregon. En quittant Omaha, Colorado and Oregon, leaving Omaha. Du Colorado et de l'Oregon. En quittant Omaha, il longe la rive gauche de Platte River jusqu'à l'embouchure de la branche du nord, suit la branche du sud, It stretches along the left bank of the Black River to the mouth of the North Branch. Follow the South Branch. il longe la rive gauche de Platte River jusqu'à l'embouchure de la branche du nord, suit la branche du sud, traverse les terrains de Laramie et les montagnes Wasatch, contourne le lac Salé
across the lands of Laramie and the Wasatch Mountains. Bypass Lake Soleil. Traverse les terrains de Laramie et les montagnes Wasatch, contourne le lac Salé, arrive à Lake Salt City, la capitale des Mormons, s'enfonce dans la vallée de la Tuila, Arrives in Lake Salt City, the capital of the Mormons. Sinks into the Tuila Valley. arrive à Lake Salt City, la capitale des Mormons, s'enfonce dans la vallée de la Tuila, longe le désert américain, les monts de Cedar et de Humboldt, Humboldt River, la Sierra Nevada, Along the American desert, the mountains of Cedar and Humboldt. Humboldt River, Sierra Nevada. longe le désert américain, les monts de Cedar et de Humboldt, Humboldt River, la Sierra Nevada, et redescend par Sacramento jusqu'au Pacifique sans que ce tracé dépasse en pente 112 pieds par mille. And descends again through Sacramento to the Pacific, without this route exceeding 112 feet per thousand. Et redescend par Sacramento jusqu'au Pacifique sans que ce tracé dépasse en pente 112 pieds par mille. Même dans la traversée des montagnes rocheuses. Telle était cette longue artère que les trains parcouraient en 7 jours, Even in the crossing of the Rocky Mountains. What was this long artery that the trains crossed in 7 days? même dans la traversée des montagnes rocheuses. Telle était cette longue artère que les trains parcouraient en 7 jours et qui allait permettre à l'honorable Phileas Fogg, il l'espérait du moins, de prendre le 11 à New York And that would allow the Honourable Phileas Fogg, he hoped at least, to take the 11th to New York. et qui allait permettre à l'honorable Phileas Fogg, il l'espérait du moins, de prendre le 11 à New York, le paquebot de Liverpool. Le wagon occupé par Phileas Fogg, Liverpool's Popa. The wagon occupied by Phileas Fogg. le paquebot de Liverpool. Le wagon occupé par Phileas Fogg était une sorte de long omnibus qui reposait sur 2 trains formés de 4 roues chacun, It was a kind of long bus that rested on 2 trains each made of 4 wheels. était une sorte de long omnibus qui reposait sur 2 trains formés de 4 roues chacun, dont la mobilité permet d'attaquer des courbes de petits rayons. À l'intérieur, point de compartiment. Whose mobility allows to attack small radius curves. Inside, compartment points. Dont la mobilité permet d'attaquer des courbes de petits rayons. À l'intérieur, point de compartiment. 2 files de sièges disposés de chaque côté perpendiculairement à l'axe, 2 rows of seats, with each side perpendicular to the axis. 2 files de sièges disposés de chaque côté perpendiculairement à l'axe et entre lesquels était réservé un passage conduisant au cabinet de toilette et autres, dont chaque wagon est pourvu. And between which was reserved a passage leading to the toilet and other cabins, each of which is planned. Et entre lesquels était réservé un passage conduisant au cabinet de toilette et autres, dont chaque wagon est pourvu. Sur toute la longueur du train, les voitures communiquaient entre elles par des passerelles. On the entire length of the train, the cars communicated with each other by footbridges. Sur toute la longueur du train, les voitures communiquaient entre elles par des passerelles. Et les voyageurs pouvaient circuler d'une extrémité à l'autre du convoi, And the passengers could move from one end to the other of the convoy.
et les voyageurs pouvaient circuler d'une extrémité à l'autre du convoi, qui mettait à leur disposition des wagons salons, des wagons terrasses, des wagons restaurants et des wagons à café. Who made available to them saloon wagons, terrace wagons, restaurant wagons, and coffee wagons. Qui mettait à leur disposition des wagons salons, des wagons terrasses, des wagons restaurants et des wagons à café. Il n'y manquait que des wagons théâtre, mais il y en aura un jour. There was only a lack of theatre carriages, but there will be one day. Il n'y manquait que des wagons théâtre, mais il y en aura un jour. Sur les passerelles circulaient incessamment des marchands de livres et de journaux, débitant leurs marchandises. On the walkways, booksellers and newspapers were constantly circulating, selling their merchandise. Sur les passerelles circulaient incessamment des marchands de livres et de journaux, débitant leurs marchandises, et des vendeurs de liqueurs, de comestibles, de cigares, qui ne manquaient point de chalands. And liquor, food and cigar sellers who were in no hurry. Et des vendeurs de liqueurs, de comestibles, de cigares, qui ne manquaient point de chalands. Les voyageurs étaient partis de la station d'Auckland à 6 heures du soir. Il faisait déjà nuit. The passengers left Auckland station at 6 p.m. It was already night. Les voyageurs étaient partis de la station d'Auckland à 6 heures du soir. Il faisait déjà nuit. Une nuit froide, sombre, avec un ciel couvert dont les nuages menaçaient de se résoudre en neige. A cold, dark night with a sky covered in snow, whose clouds threatened to melt. Une nuit froide, sombre, avec un ciel couvert dont les nuages menaçaient de se résoudre en neige. Le train ne marchait pas avec une grande rapidité. En tenant compte des arrêts, il ne parcourait pas plus de 20 milles à l'heure. The train was not running at a high speed. Taking into account the stops, it was not going more than 20,000 km/h. Le train ne marchait pas avec une grande rapidité. En tenant compte des arrêts, il ne parcourait pas plus de 20 milles à l'heure. Vitesse qui devait, cependant, lui permettre de franchir les États-Unis dans les temps réglementaires. On causait peu dans le wagon. Speed that, however, had to allow him to cross the United States in the regulatory times. We were driving slowly in the car. Vitesse qui devait, cependant, lui permettre de franchir les États-Unis dans les temps réglementaires. On causait peu dans le wagon. D'ailleurs, le sommeil allait bientôt gagner les voyageurs. Passepartout se trouvait placé auprès de l'inspecteur de police. Besides, sleep was going to win the traveller soon. Passepartout was placed next to the police inspector. D'ailleurs, le sommeil allait bientôt gagner les voyageurs. Passepartout se trouvait placé auprès de l'inspecteur de police. Mais il ne lui parlait pas. Depuis les derniers événements, leur relation s'était notablement refroidie. But he didn't talk to her. Since the last events, their relationship had been particularly cold. Mais il ne lui parlait pas. Depuis les derniers événements, leur relation s'était notablement refroidie. Plus de sympathie, plus d'intimité. Fix n'avait rien changé à sa manière d'être. No more sympathy, no more intimacy. Fix had not changed his way of being. Plus de sympathie, plus d'intimité. Fix n'avait rien changé à sa manière d'être. Mais Passepartout se tenait, au contraire, sur une extrême réserve. But Passepartout was on the contrary on a huge reserve. Mais Passepartout se tenait, au contraire, sur une extrême réserve.
prêt au moindre soupçon à étrangler son ancien ami. 1 heure après le départ du train, Ready to strangle his old friend at the slightest suspicion. An hour after the departure of the train. prêt au moindre soupçon à étrangler son ancien ami. 1 heure après le départ du train, la neige tomba, neige fine, qui ne pouvait, fort heureusement, retarder la marche du convoi. Snow fell. Thin snow, which could not, fortunately, delay the march of the convoy. La neige tomba, neige fine, qui ne pouvait, fort heureusement, retarder la marche du convoi. On n'apercevait plus à travers les fenêtres qu'une immense nappe blanche, sur laquelle, en déroulant ses volutes, We could see through the windows only a huge white map, on which, as we went further, on n'apercevait plus à travers les fenêtres qu'une immense nappe blanche, sur laquelle, en déroulant ses volutes, la vapeur de la locomotive paraissait grisâtre. À 8 heures, un steward entra dans le wagon. the seam of the locomotive seemed greyish. At 8 o'clock, a steward entered the wagon. La vapeur de la locomotive paraissait grisâtre. À 8 heures, un steward entra dans le wagon et annonça aux voyageurs que l'heure du coucher était sonnée. Ce wagon était un sleeping car, qui en quelques minutes And told the traveller that it was time to go to bed. This wagon was a sleeping car, which in a few minutes, et annonça aux voyageurs que l'heure du coucher était sonnée. Ce wagon était un sleeping car, qui en quelques minutes fut transformé en dortoir. Les dossiers des bancs se replièrent. was transformed into a dormitory. The benches shelves were folded. Fut transformé en dortoir. Les dossiers des bancs se replièrent. Des couchettes soigneusement paquetées se déroulèrent par un système ingénieux. Carefully packaged beddings were rolled out by an ingenious system. Des couchettes soigneusement paquetées se déroulèrent par un système ingénieux. Des cabines furent improvisées en quelques instants. Cabins were improvised in a few moments. Des cabines furent improvisées en quelques instants. Et chaque voyageur eut bientôt à sa disposition un lit confortable. And each traveller soon had at his disposal a comfortable bed. Et chaque voyageur eut bientôt à sa disposition un lit confortable que d'épais rideaux défendaient contre tout regard indiscret. Les draps étaient blancs, les oreillers moelleux. That desperado defended against every indiscreet look. The sheets were white, the pillows soft. Que d'épais rideaux défendaient contre tout regard indiscret. Les draps étaient blancs, les oreillers moelleux. Il n'y avait plus qu'à se coucher et à dormir, ce que chacun fit, comme s'il se fût trouvé dans la cabine confortable d'un paquebot. They just had to go to bed and sleep, which each did as if they were in a comfortable cabin of a boat. Il n'y avait plus qu'à se coucher et à dormir, ce que chacun fit, comme s'il se fût trouvé dans la cabine confortable d'un paquebot. Pendant que le train filait à toute vapeur à travers l'État de Californie. While the train was flying at full speed through the state of California. Pendant que le train filait à toute vapeur à travers l'État de Californie. Dans cette portion du territoire qui s'étend entre San Francisco et Sacramento, le sol est peu accidenté. In this portion of the territory which extends between San Francisco and Sacramento, the soil is not very rough.
Dans cette portion du territoire qui s'étend entre San Francisco et Sacramento, le sol est peu accidenté. Cette partie du chemin de fer, sous le nom de Central Pacific Road, prit d'abord Sacramento pour point de départ. This part of the railroad, under the name of Central Pacific Road, first took Sacramento as a starting point. Cette partie du chemin de fer, sous le nom de Central Pacific Road, prit d'abord Sacramento pour point de départ et s'avança vers l'est à la rencontre de celui qui partait d'Omaha. De San Francisco à la capitale de la Californie, He headed east to meet the man who was leaving Omaha. From San Francisco to the capital of California. et s'avança vers l'est à la rencontre de celui qui partait d'Omaha. De San Francisco à la capitale de la Californie, la ligne courait directement au nord-est, en longeant American River, qui se jette dans la baie de San Pablo. The line ran directly northeast along the American River, which runs into the Bay of San Pablo. La ligne courait directement au nord-est, en longeant American River, qui se jette dans la baie de San Pablo. Les 120 milles compris entre ces deux importantes cités furent franchis en 6 heures, et vers minuit, The 120,000 people, including between these two important cities, were crossed in 6 hours and around midnight. les 120 milles compris entre ces deux importantes cités furent franchis en 6 heures, et vers minuit, pendant qu'ils dormaient de leur premier sommeil, les voyageurs passèrent à Sacramento. While they were sleeping, the travelers went to Sacramento. Pendant qu'ils dormaient de leur premier sommeil, les voyageurs passèrent à Sacramento. Ils ne virent donc rien de cette ville considérable, siège de la législature de l'État de Californie, ni ses beaux quais. They saw nothing of this considerable city, seat of the legislature of the state of California, nor its bookcase. Ils ne virent donc rien de cette ville considérable, siège de la législature de l'État de Californie, ni ses beaux quais, ni ses rues larges, ni ses hôtels splendides, ni ses squares, ni ses temples. En sortant de Sacramento, Nor its wide streets, nor its splendid hotels, nor its squares, nor its temples. When leaving Sacramento, the temple was a place of peace. ni ses rues larges, ni ses hôtels splendides, ni ses squares, ni ses temples. En sortant de Sacramento, le train, après avoir dépassé les stations de Junction, de Rocklin, d'Auburn et de Colfax, After passing through Junction, Rocklin, Auburn, and Colfax, le train, après avoir dépassé les stations de Junction, de Rocklin, d'Auburn et de Colfax, s'engagea dans le massif de la Sierra Nevada. Il était 7 heures du matin quand fut traversée la station de Kisco. and set off for the Sierra Nevada Massif. It was 7 o'clock in the morning when we crossed the Kisco station. S'engagea dans le massif de la Sierra Nevada. Il était 7 heures du matin quand fut traversée la station de Kisco. 1 heure après, le dortoir était redevenu un wagon ordinaire. An hour later, the dormitory had become an ordinary caravan again. 1 heure après, le dortoir était redevenu un wagon ordinaire et les voyageurs pouvaient à travers les vitres entrevoir les points de vue pittoresques de ce montagneux pays. And travellers could, through the windows, see the picturesque points of view of this mountainous country. Et les voyageurs pouvaient à travers les vitres entrevoir les points de vue pittoresques de ce montagneux pays. Le tracé du train obéissait aux caprices de la Sierra, ici accrochée au flanc de la montagne.
The train's track obeyed the whims of the Sierra, here hanging on the slopes of the mountain. Le tracé du train obéissait aux caprices de la Sierra, ici accrochée au flanc de la montagne, là suspendue au-dessus des précipices, évitant les angles brusques par des courbes audacieuses, They're suspended above the precipices, avoiding the sudden angles by audacious curves. là suspendue au-dessus des précipices, évitant les angles brusques par des courbes audacieuses, s'élançant dans des gorges étroites que l'on devait croire sans issue. La locomotive, It is the fire in narrow throats that one must believe without exit. The locomotive, s'élançant dans des gorges étroites que l'on devait croire sans issue. La locomotive, étincelante comme une châsse, avec son grand fanal qui jetait de fauves lueurs, sa cloche argentée, sparkling like a hunt, with her large flasher which casted a faint glow, her silver bell. étincelante comme une châsse, avec son grand fanal qui jetait de fauves lueurs, sa cloche argentée, son chasse-vache qui s'étendait comme un éperon, A Limerick was hunting a cow lying itself to spread like a spraying. son chasse-vache qui s'étendait comme un éperon, mêlait ses sifflements et ses mugissements à ceux des torrents et des cascades, But his whistling and his murmurs to those of the torrents and the waterfalls. mêlait ses sifflements et ses mugissements à ceux des torrents et des cascades, et tordait sa fumée à la noire ramure des sapins. Peu ou point de tunnel ni de pont sur le parcours. And riotous smoke at the black branches of the trees. Not a single tunnel or bridge on the way. Et tordait sa fumée à la noire ramure des sapins. Peu ou point de tunnel ni de pont sur le parcours. Le railroad contournait le flanc des montagnes, ne cherchant pas dans la ligne droite le plus court chemin d'un point à un autre. The railroad went round the mountainside, not looking for the shortest way from one point to another in the straight line. Le railroad contournait le flanc des montagnes, ne cherchant pas dans la ligne droite le plus court chemin d'un point à un autre, et ne violentant pas la nature. Vers 9 heures, par la vallée de Carson, And not violating nature. Around 9 o'clock, through the valley of Carson. et ne violentant pas la nature. Vers 9 heures, par la vallée de Carson, le train pénétrait dans l'état de Nevada, suivant toujours la direction du nord-est. À midi, The train entered the state of Nevada, always following the direction of the northeast. At Lint, le train pénétrait dans l'état de Nevada, suivant toujours la direction du nord-est. À midi, il quittait Reno, où les voyageurs eurent 20 minutes pour déjeuner. they left Reno, where the travelers had 20 minutes to have lunch. Il quittait Reno, où les voyageurs eurent 20 minutes pour déjeuner. Depuis ce point, la voie ferrée, côtoyant Humboldt River, s'éleva pendant quelques milles vers le nord. From this point, the railway, next to Humboldt River, rose for a few miles north. Depuis ce point, la voie ferrée, côtoyant Humboldt River, s'éleva pendant quelques milles vers le nord, en suivant son cours. Puis elle s'infléchit vers l'est, Following its course. Then it heads east. en suivant son cours. Puis elle s'infléchit vers l'est. Il ne devait plus quitter le cours d'eau avant d'avoir atteint les Humboldt Ranges, qui lui donnent naissance,
He had to leave the watercourse before reaching the Humboldt Ranges, which gave birth to him. Il ne devait plus quitter le cours d'eau avant d'avoir atteint les Humboldt Ranges, qui lui donnent naissance, presque à l'extrémité orientale de l'État du Nevada. Almost at the eastern end of the state of Nevada. Presque à l'extrémité orientale de l'État du Nevada. Après avoir déjeuné, M. Fogg, Mrs. Aouda et leurs compagnons reprirent leur place dans le wagon. After having lunch, Mr. Fogg, Mrs. Aouda and their companions took their places in the wagon. Après avoir déjeuné, M. Fogg, Mrs. Aouda et leurs compagnons reprirent leur place dans le wagon. Phileas Fogg, la jeune femme, Fix et Passepartout, confortablement assis. Phileas Fogg, the young woman, fixed and everywhere comfortably seated. Phileas Fogg, la jeune femme, Fix et Passepartout, confortablement assis, regardaient le paysage varié qui passait sous leurs yeux. Vastes prairies, montagnes se profilant à l'horizon. Look at the varied landscape that passed before their eyes. Vast meadows, mountains profiling at the horizon. Regardaient le paysage varié qui passait sous leurs yeux. Vastes prairies, montagnes se profilant à l'horizon. Creeks roulant leurs eaux écumeuses. Parfois un grand troupeau de bisons se massant au loin. Creeks rolling their spiky bones. Sometimes a large herd of bison, massing in the distance. Creeks roulant leurs eaux écumeuses. Parfois un grand troupeau de bisons se massant au loin apparaissait comme une digue mobile. Ces innombrables armées de ruminants appeared like a mobile dig. These innumerable armies of ruminants apparaissaient comme une digue mobile. Ces innombrables armées de ruminants opposent souvent un insurmontable obstacle au passage des trains. often pose an insurmountable obstacle to trains. Oppose souvent un insurmontable obstacle au passage des trains. On a vu des milliers de ces animaux défiler pendant plusieurs heures, en rangs pressés au travers du railroad. We saw thousands of these animals parade for several hours, rushing through the railroad. On a vu des milliers de ces animaux défiler pendant plusieurs heures, en rangs pressés au travers du railroad. La locomotive est alors forcée de s'arrêter et d'attendre que la voie soit redevenue libre. The locomotive is then forced to stop and wait for the track to become free again. La locomotive est alors forcée de s'arrêter et d'attendre que la voie soit redevenue libre. Ce fut même ce qui arriva dans cette occasion. Vers 3 heures du soir, This was exactly what happened on that occasion. Around 3 o'clock in the evening, ce fut même ce qui arriva dans cette occasion. Vers 3 heures du soir, un troupeau de 10 à 12 000 têtes barra le railroad. La machine, a herd of 10 to 12,000 heads barred the railroad. The machine, un troupeau de 10 à 12 000 têtes barra le railroad. La machine, après avoir modéré sa vitesse, essaya d'engager son éperon dans le flanc de l'immense colonne. after having moderated his speed, he tried to engage his nose in the flank of the huge column. Après avoir modéré sa vitesse, essaya d'engager son éperon dans le flanc de l'immense colonne, mais elle dut s'arrêter devant l'impénétrable masse. On voyait ses ruminants.
but she had to stop in front of the impenetrable mass. We could see her ruminants. Mais elle dut s'arrêter devant l'impénétrable masse. On voyait ces ruminants. Ces buffalos, comme les appellent improprement les Américains, marcher ainsi de leurs pas tranquilles. These buffalo, as the Americans improperly call them, walk quietly on their feet. Ces buffalos, comme les appellent improprement les Américains, marcher ainsi de leurs pas tranquilles, poussant parfois des beuglements formidables. Ils avaient une taille supérieure à celle des taureaux d'Europe. Sometimes pushing formidable bugs. They were taller than those of European bulls. Poussant parfois des beuglements formidables. Ils avaient une taille supérieure à celle des taureaux d'Europe. Les jambes et la queue courtes, le garrot saillant qui formait une bosse musculaire. The legs and the short tail, the garrison that formed a muscular bump. Les jambes et la queue courtes, le garrot saillant qui formait une bosse musculaire. Les cornes écartées à la base, la tête, le cou et les épaules recouverts d'une crinière à longs poils. The horns at the base, the head, the neck, and the shoulders covered with a long-haired mane. Les cornes écartées à la base, la tête, le cou et les épaules recouverts d'une crinière à longs poils. Il ne fallait pas songer à arrêter cette migration. Quand les bisons ont adopté une direction, We should not have thought of stopping this migration. When the bison adopted a direction, il ne fallait pas songer à arrêter cette migration. Quand les bisons ont adopté une direction, rien ne pourrait ni enrayer ni modifier leur marche. C'est un torrent de chair vivante. nothing could stop or change their steps. It is a torrent of living flesh. Rien ne pourrait ni enrayer ni modifier leur marche. C'est un torrent de chair vivante qu'aucune digue ne saurait contenir. Les voyageurs, dispersés sur les passerelles, That no dig would be able to contain. The travellers, scattered on the bridges, qu'aucune digue ne saurait contenir. Les voyageurs, dispersés sur les passerelles, regardaient ce curieux spectacle. Mais celui qui devait être le plus pressé de tous, Phileas Fogg, look at this curious spectacle. But the one who was to be the most in a hurry, Phileas Fogg, regardait ce curieux spectacle. Mais celui qui devait être le plus pressé de tous, Phileas Fogg, était demeuré à sa place et attendait philosophiquement qu'il plût au buffle de lui livrer passage. was standing in his place and waited philosophically for him to rather buff to give him way. Était demeuré à sa place et attendait philosophiquement qu'il plût au buffle de lui livrer passage. Passepartout était furieux du retard que causait cette agglomération d'animaux. Passepartout was furious with the delay caused by this agglomeration of animals. Passepartout était furieux du retard que causait cette agglomération d'animaux. Il eût voulu décharger contre eux son arsenal de revolvers. « Quel pays !» s'écria-t-il. He wanted to unload his arsenal of revolvers against them. What a country, he shouted. Il eût voulu décharger contre eux son arsenal de revolvers. « Quel pays !» s'écria-t-il. « De simples bœufs qui arrêtent des trains et qui s'en vont là, processionnellement, sans plus se hâter que s'ils ne gênaient pas la circulation. » Of course, Mengos that stop trains, and who leave more quickly in the process.
and if not only the traffic is not disturbed, De simples bœufs qui arrêtent des trains et qui s'en vont là, processionnellement, sans plus se hâter que s'ils ne gênaient pas la circulation. Pardieu! Je voudrais bien savoir si Mr. Fogg avait prévu ce contretemps dans son programme. by God, I would like to know if Mr. Fogg had planned this setback in his program. Pardieu! Je voudrais bien savoir si Mr. Fogg avait prévu ce contretemps dans son programme. Et ce mécanicien qui n'ose pas lancer sa machine à travers ce bétail encombrant? And this mechanic who doesn't dare to launch his machine through the smoky cattle. Et ce mécanicien qui n'ose pas lancer sa machine à travers ce bétail encombrant? Le mécanicien n'avait point tenté de renverser l'obstacle, et il avait prudemment agi. Il eût écrasé sans doute. The mechanic had not even tried to reverse the obstacle, and he had taken advantage. He had crashed, no doubt. Le mécanicien n'avait point tenté de renverser l'obstacle, et il avait prudemment agi. Il eût écrasé sans doute. Les premiers buffles attaqués par l'éperon de la locomotive, mais, si puissante qu'elle fût, The first buffaloes attacked by the locomotive's trunks, but as powerful as it was. les premiers buffles attaqués par l'éperon de la locomotive, mais, si puissante qu'elle fût, la machine eût été arrêtée bientôt. Un déraillement se serait inévitablement produit. The machine was stopped soon. A derailment would inevitably have occurred. La machine eût été arrêtée bientôt. Un déraillement se serait inévitablement produit. Et le train fut resté en détresse. Le mieux était donc d'attendre patiemment. And the train was left in distress. The best thing was to wait patiently. Et le train fut resté en détresse. Le mieux était donc d'attendre patiemment, quitte ensuite à regagner le temps perdu par une accélération de la marche du train. Le défilé des bisons dura 3 grandes heures. And then regain the lost time by an acceleration of the train. The bison parade lasted 3 long hours. Quitte ensuite à regagner le temps perdu par une accélération de la marche du train. Le défilé des bisons dura 3 grandes heures. Et la voie ne redevint libre qu'à la nuit tombante. À ce moment, les derniers rangs du troupeau. And the way became free again only at nightfall. At that moment, the last ranks of the troop were coming. Et la voie ne redevint libre qu'à la nuit tombante. À ce moment, les derniers rangs du troupeau traversaient les rails, tandis que les premiers disparaissaient au-dessous de l'horizon du sud. While the first disappeared below the horizon of the south. Traversaient les rails, tandis que les premiers disparaissaient au-dessous de l'horizon du sud. Il était donc 8 heures quand le train franchit les défilés des Humboldt Ranges, et 9h30. It was 8 o'clock when the train crossed the Humboldt Ranges, and at 9:30 am. Il était donc 8 heures quand le train franchit les défilés des Humboldt Ranges, et 9h30. Lorsqu'il pénétra sur le territoire de l'Utah, la région du Grand Lac Salé, le curieux pays des Mormons. When he entered the territory of Utah, the region of the Great Salt Lake, the curious country of Mormons. Lorsqu'il pénétra sur le territoire de l'Utah, la région du Grand Lac Salé, le curieux pays des Mormons. Fin du chapitre 26. End of chapter 26. Fin du chapitre 26.